indirimbo yafashe umwanya munini nagiye nandika akajambo kamwe ndibuka nari nagiye mu Carama kuramusa umuryango rero kuva kera nkiri muto ari ahantu hepfo y'ibarabara ku bantu bazi mu Carama kwa Prodash muhira hepfo y'ibarabara hari imiceri ishyamba rinini hajya naho hantu nakunda kuja cyane kugira semerere cyane kugira ijwi mu gukora ijwi ryawe rero nicaye icyo gihe ahantu ndagira inspiration kuko indirimbo itangura izuba riserutse ku ijuru hari mu gatondo nararibonye nandika muri note n'ubu uravye muri note yanjye usanga harimo ubupande bw'aya ma lyrics hanyuma umuco w'inzahabu ku gicu kuko uya muco wo mu gatondo izuba rigiseruka hari ukuntu usa nka golden usa nk'inzahabu umwonga inyoni ziko ziraririmba hajya hari ahantu hari igikoma umwonga nakunda kumva utunyoni uvuga ati rero hari abantu benshi urukundo rukunda gutangurira ngaha muri nature muri view muri iki ngenda nandika aho nakuye inspiration hanyuma munsi ya ca giti narahandi hantu nibuka histoire yigeze kuba munsi y'igiti akunda kwicara ibyo byose ngenda ndumva kubyandika byanditse umwanya munini cyane ahubwo kubishyira hamwe niho bitanwaye umwanya munini cyane bandika nandika akantu bivanye n'akantu nagiye mpura nako ariko wacu ubona n'amasanamu ukuntu yofatwa jena ndiko nanditse verse ubona aho hantu muri video mu seconde ubu bumenyi nyine Bentura afise benshi barabutahura abandi badatahura gutya mugabo ni kimwe muco wemeye nyine uzoza urakora ari ibikorwa by'iwawe cyangwa n'abakwituye ubabwira ico bafashije ahubwo abantu benshi barakunda kuntuka ngo urafasha cyane ukibagira mba numva yuko ari umugisha gufasha gusumba gufashwa rero je n'abandi nk'umuntu twicaranye ntago no muhisha ikintu mbona cyo mugirira akamaro kubera ntabwo bamba mfise ari muravuga ngo uriko uratanga ibintu byawe ntabyo twara nta bintu byanje atwara ntabwo je ndasangizana nawe abishoboye fresh bose dutera imbere hari cyo mvuga ati yabwiye abafana bibe canke abamukurikirana umugani Desire abwira ati ari ikintu muzotahura mu nyuma kuri uyu Benturo uri kubwibaza ko ari iki gushikuba abarundi bataratahura kwa Benturo karibayu nakari twashatse kubivuga nashatse kubivuga kujanye na timing maybe timing yanje iri kure cyane bivanye na societe kuko hari n'ibintu nagiye nkora usanga ibyo bintu umurundi abifashe nabi atari kubifata nabi kandi nyuma y'indwi zibiri zitatu gashobora ko yihenze rero timing yanje nama ndi imbere aca nkora ibintu abantu batari bari sense ku batari biteze hanyuma bagaca bibaza yuko umengana ataye umurongo ariko n'ubundi imbere basanga ari bya bindi nyine baguyemo uvuga rero ntibaratahura timing yawe ariko Benturo no bintu byose wamushikiriza ari amafoto ushira ko ari amajambo wandika mucuma ze kumwenya ati aba bantu batigeze batahura cyane ku buryo nawe kinagukora mu buzima ni giki wibuka ikintu cyatumye mfungwa kugira challenge y'ifoto kandi ku ndirimbo ku muririmbyi azwi mbona yuko ntabwo byari gutuma umuntu aca mu gasho nk'umuntu yishe umuntu yashashe amaraso ariko kandi ari amajambo wanditse ucishije ku rubuga rwawe ngo abantu baguma bamuvyonga Fabio ngo ni kubera ngo yitonda ngo mureke ngo ibintu byo gufungishanya mureke n'ibyo kugira iki ngo muduhe ikibanza muduhe umwanya Benturo iryo jambo bisigura gute urabona ko hip hop cyane kandi bihugu hip hop ari yobora kuko ni ahantu haba akajagari ni nkuko mu vuga football equipe ni ihuye urabona ko abafana umenga ubona gwana ku bintu atari n'iby'iwabo kuko nagiga niyo muri Espagne nta na cumi baterera ngaha ariko ugasanga abantu yabaye addicted asigaye akunda umugwi wo gusumba n'idini yabatijwemo rero na hip hop ni kibuga kiba kitagira amategeko komtere isaba niba ndagukubitiye kuri mic nyishurira kuri mic
turabye neza iyo yaje iva hose bawita umudiro w'abantu menga ntibagira ingero kandi bayigira kuko niba ushobora kugendera kuri beat ukandika neza bisigura uri intellectuel ahubwo watinga like nk'umuvu wawe ariko uri intellectuel nyine ariko ubu hip hop wabaye gospel harimo amajambo bakuye muri bibiliya ibyo nabyo biratuma rero n'urubuga rw'abaraperi ubwabo kandi n'umuraperi arakwiye kurira asaba oya numwe kwatsanya n'uwundi abo babiri bonyine abantu baca bajya kuri kote zibiri hanyuma bakaba bafise fan base ariko bivanye n'ukuntu rero bimeze ukuntu icyo gituma ubona n'ibyabandanye uko ari ukubahana nk'abaririmba R&B n'izi ndirimbo zikora ku mutima urumva hari ikintu kizobura muri divertissement ya migubiri y'abantu baguma uyu kali uyu kali ihuze na entertainment ari mu bace yibaza muri kuri ngo muca murenza wasanga rero n'amajambo abana batokumviriza cyangwa iki wibaza yuko muri uko gukorwa bo bareka gute kugira bikogo bo bareka gute amajambo abandanya ariko arakoreshwa cyane cyane mu gutukana nta muntu atukwa kumva ati uhera murengera karimbi kawaida mu gutukana uwatutswe niwe ari kubabara umufana ntabwo baba uwatutswe kandi rero ababaye acasura muri studio bati nanjye ndaguhana tu umumenga uko rero bagenda baduga usanga bani entertainment yabaye nk'umuriro naho betinga kuri abo bantu inzara rero na cyane kuvuga ko barapere batariko barashigikirwa muri kino gihe nivyo birimo ahubwo barashigikirwa ahubwo kumva ati nta soko bariko bararonka ntaki kumva ati n'umuntu akoze rap no munsi uzubona ahinduye agiye gupima akahibongoza navyo kuba badafise isoko yabo harimo ivyo vyo kuba watubwiye yuko ushaka kuririmba nka gospel ugasanga ari amajambo yo kuratinya bituma ucumanuka wewe bon ikindi naco si kuba ngo ntibashigikirwa ahubwo bobo ntago bariko barakreatinga kugira babahe news de batako ariko muri bica biva mu gutya mu kudisingana bikacana mu buzima busanzwe bo buhanura iki ibyo bihinze bija mu buzima busanzwe bisigura uwo muntu yabishizemo mu buzima busanzwe yamaze gutsindwa tayari ntabwo kuri mikro gusa utangiye kubona umuntu atangiye kubizana mu buzima busanzwe uyu kaba damukubise ntata nicyo gituma na benshi ariko kuvuga ko Fabio yitonda warabyiki bamuhohotera ubona video ariko ararira uri ni Tupac na Biggie ayereka ko ari Tupac apari namufata nk'ingabo ikomeye cyane y'igihugu umva nta nubwo ari nigera namumva hibongoza rero umuntu nk'uyu akwiye kuva afise umusaya nk'uwa koroneri ijya post tuyibonye twaciye twibaza ati Bentura n'umwanya n'umwanya bibandanije ku ashobora guhindura tukamuna hariya ahubwo akaza kuzamura hariya muri hip hop tumwitege umwanya n'umwanya baja kumfunga nje no byatsi usanze wowe kudoza amajambo yawe ntigikunda iyo uje nyene bareke byose biri muri wowe bitudubira muri wowe bisohoke oya hariho n'ibindi usanga biri finyore kuko urabye neza nuko duhora twirengagiza cyane imipaka yugara amalyrics y'amajambo ntabwo yugara ngaha mu Burundi kuko ahanama ndahumva mu ngo nyinshi indirimbo z'ibishego ahubwo nuko gusa ziba ziri mu rundi rurimi urwo rurimi n'ubweranda kandi yavuze bya bindi bije mu kirundi ribe bisiguritse yego neka aravuga ibintu kweri nawe utobisubiramo imbere y'ababyeyi ariko ugasanga umubyeyi niwe ako ka lyrics niwe ariko arakagukubita nawe urumva utayiramba Majiste nuri mu Burundi none to dukora iki cyane cyane ko kuri uko kunumva ko hategerezwa kuba ari imite na cyane cyane ku by'imico yacu tudashobora gutitura tubikore gute kugira bitwungure natwe nta munsi n'umwe mico tuzoyititura nta nizo nguvu dufise ahubwo ni kugeza updating tugatangura kumenyera kubana n'ibindi bihugu kuko twebwe ntabwo tuzoguma turi twebwe tuza kugira carnaval duhuza n'ibindi bihugu kuko ntabwo tuzoguma tudandaza ngaha erega ibindi bihugu byadukubitishije mu kudusamaza nyine ibyo twebwe dutinya
uno munsi tuguma tubakurikirana kumva bobo baramenye marketing barashaka branding ibi ariko ugasanga ugeze iwabo wagiye ujyanye n'ibintu biri negative ugeze iwabo ugaca usanga bafite umuco kandi uwo muco ugaca uwugenderako umuco ushobora kuvaho n'ibibaho nawe twogira inama tugakorana ntawe twokuraho kuko n'amaraso ya ba sogokuru ari ngaha ntabwo twoyasumbya ingufu ariko kume ngo Benturo muri kino gihe cyane cyane bijya twabona ku mbuga umwe ko arabirekira cyane nituko turamubona cyane kuri Zibezi cyane cyane Benturo ari kumusaraba mu mwambaro uraho nibyo tuko turabona ni gutinywa muco uri kuratuma nawe wegera inyuma cyane twitege nyene ko Benturo washobora kuza hama abamutahura bakamutahura je ndahindagurika namusi bashaka kumbona uko kambona ndumva indirimbo y'umuhumure kabisa hose ndiho ariko muri iki gihe ngiye kuba cyane mu bintu atamuntu azovuga ngo namurengeye akarimbi narengeye imico n'akaranga tugende positive cyane rwose kuko nabonye uzanye creativity ikiboneka nk'umuntu uje guhindura imibereho y'abari basanzwe bariho none ni Benturo agiye kuba kugira ashobore gukurikiza imibereho y'abandi cyangwa ni Benturo agiye kuba nka Benturo nyene nibona ko ari wa Benturo tuzoba dutakaje muri ya shusho twari tumuzimo wabwiye nashobora gutakara uza ndobezamo kamwe hazagabanuka percentage ariko kagenda gakubisa zo ari kamwe mu mwaka ariko ariko ku ruhande rero rwa byose iyo uri kuragerageza nyene zikuze n'ijya afro yiwawe n'ibyahe bikorohera cyane cyane muri studio no cyane cyane iyo uri kurashaka gupartage n'icyaye wumva uryoherewe cyane generally ndi mu danseur I like to dance kandi ndi umuntu ntago bara sikuvuga nta bantu bozi igihe nikiragera cyo kuronka amahirwe yo kudefenda igihugu haje n'umunyamahanga ngaha ariko ndabizi neza yuko je nofata defense ikomeye cyane ikintu cyitwa stage ni ikintu nama ndiko ndigira ko cyane kuko abanyamahanga kenshi badukubitira kuri movement stage Benturo nyine nituma tumubona cyane nicyo mubize nyine ndega n'igihugu cyose gihomba kirahomba cyose niba batashaka kumujira muri stage uno munsi ugerageje kuraba muri East Africa cyane cyane turekane ni hari yakure stage zaburabona ko bazikuzijera bakagira gutya ni Benturo bamuhaye amahirwe bamubona nkande ahubwo gusumbya nkande mashinje n'izina ry'undi muntu abantu uca bibaza ngo ndiko ndigiranye nawe cyangwa gusa ababishoboye abariko badukurikirana barabazi barabumva nubwo batora inzira bo vuga izina barabazi ababikora neza kuri stage na cyane muri East Africa barabazi rero nkujya ubuzika muvinga cyane kuri izo ndirimbo nyene kuko hari n'uwo tuzihuriza ko izo nyene za Shondundi urabye n'ingoma movement n'izijya nyene wumve ko bijya byiwe naho erega baduhabuza bajya badansere zijya kuziza badansere najya ama uniforme bambara hajya nabujya choreography bo bagize kandi nivyo abafana bakunda kuko ntakunda aguha miliyoni ziwe hanyuma abona uvuye kuri stage ntana kayashubiza abona haranyivye umuntu ntana kimwe yakorera ariko abonye wabizi yashura muryohera avuga ati nejo azogarukira ariko kuri Benturo ikibazo cyo kigaruka tukingaha nyene impamvu Benturo tutomubona cyane mu biteramo murigira wiyumvira kuri wewe gutegura iki wawe naho coba gito ariko ugitegure kugira ngo ushobore kwemeza babantu batigera babona bwa bushobozi bwa Benturo baraje kuva barabizi abantu baje kuva kera mu cyarama twagiye turonka experience ya stage kubera twikorera stage mu cyarama twari dufise ku madendeni twari dufise ama stage kugira ama stage twikoreye twebwe ni menshi cyane ni naho experience yavuye ariko uko umuntu agenda akura concert bisaba organisation ndende rero nanjye sinuje ngandi nibesheje sindara
gera ku rwego rwo kuyiorganiza yasho ushaka hamwe naho mvuga ati ndazana igitanda hariya ndaza gusetinga ibyo ushaka kugira nkine movie ushaka kugira ntabwo ruragera tuca tuja aho ababosi badutumiye aribo bafana ndetse tuzanira ujya tugaca tujya gupafura ariko tutarinze guca ahenshi impamvu ubona yuko Benturo atoba atumirwa nabo bafana canke nabo babosi niyi kuko Benturo arakora indirimbo zirahari ibiki birahari impamvu yo bari yihe wowe uriko uritegereza abakoca muri muziki hariho umuririmbyi n'umukinnyi hariho n'abakoca abo bakoca nibo icyo babwiye abenegihugu bagenda naco ariko n'ubu nyine nawe ushaka kugurira umurongo ukabaza abo babosi nyine abenegihugu baranyotewe rero abo bakoca aribo jisho ry'abenegihugu borganiza ayo masho nibo bari bakwiriye no kumva amaborogo y'abo babosi kuko ndakubwiza ukuri barabishaka ahubwo rero ni uko haba communication dutangire kubona ibintu bifitiye inyungu rusange tuba turababara iyo twicaye tukaraba nka show igihugu cyose nticyaronse umutetezi umva ntabwo ari igihugu cyose cyakubitiwe hamwe ntabwo ari bajya boganije gusa bababara n'igihugu ariko gatumba kanyuma aravuga ati none twebwe tubuze iki ariko gatoya Benturo ni Benturo tuzi mu minsi yahera hacigihe ari muri management ariko no musarika akora ntitubizi ariko ivyo tuzi ko ashobora kuba akora kugatwe kiwe uno munsi hari abaririmbyi bashobora kuba bataronka ibiteramo bivanye na organisation yabo ngene biba bimeze kuri Benturo bimeze gute organisation gute ugasanga abandi harabavuga ko baba bafite team ibijeje kuronderera ibiteramo muririmbyi ndetse n'ibindi bikorwa bakamupangira ingene bine donc team ni Benturo rero nutwo turaraba tukabona ntari mukarara aritabira cyane ibiteramo cyo tuvuga ati ubwo nawe nkiyo bafite ikibazo ko tumunzi mu minsi yahera ari muri management ubwo ntizo iyo bari karabikora ubu gatwe kiyo bigatuma bimurusha tutanamubona kandi mbwa karatanga n'ibikorwa byiza nicyo gituma nako ndavuga kawaida isho ntago urashobora kuba ufise n'iyo team ukanganganira show ugasanga baba boss ntago bari bagushaka ujya muntu ntago twari tumushaka ariko jewe ndi people choice abenegihugu baba bashaka kumbona performance yanjye kandi igihugu gipanze neza muri sector zose nibyo bihugu ubona biteye imbere kugira umukinnyi aje mu mutima munini haba hariho abamisiyoneri bo baba bafise akazi ko kugendera mu mitumba niba azana Lamine Yamal amukuye iyo akazana produit nshasha niyo je ndi produit maze kuba expose cyane am superstar nabo nari nyirindira kurondera ivyo kandi iyo umuntu ahereye mu isite bagiye kumurondera hiyo oyaye nashaka kudihinga na jewe kuko tuba tuko turaraba ishusho inyuma ya show ego gukora show n'ikintu gisanzwe inyuma ya show rero tugira tuzane iki twabiryoheje gute urubanza rwaryoshe gute ariko tugerageje kumva iyo nyishu ya Benturo bica biboneka neza yuko umenga Benturo kutaba muri management umenga wewe vyamuzaniye ubundi bushobozi budasanzwe kuri Benturo ikintu yahombye n'ikintu yungutse akiva muri management icyo ni kibazo cya kabiri ndakibajijwe ubwa kabiri nakibajijwe mu kuja muri management narungutse no kuvayo narungutse ntabwo mbona nigeze ngira nabaye nk'umwana avuye wabagiye kwipangira kenshi umwumvira nzojya gute zobaho gute zogira gute ariko kujya kuvayo kujya kuntu ubanza ugakomereka kugira ukomere n'ibindi n'inyungu nicyo gituma ubona rero ndahagaze kandi n'abandezi bari bakwiye kwishimira yuko bya bintu byahora bisaba abantu 10-20-30 nagize balance yo kushira kwa rujya rugezo kandi ndumva narungutse urumva neza yuko na cyane ku ruhande rwa Benturo ari ikintu nyene umuntu aba yungutse mugabo hari ibiteramo byinshi uri ngaho mu gihugu ari byo kurikira watubwiye ku kintu cerekeranye ati nyuma ya show ni bayivuga gute uko bw'amashow agiye uraraba byose kuntu bikurikirana cyane umuti ni giki ubona cokogwa
cyokorwa kugira cyane cyane kugira tugende natwe kuri iyo après show twishimire show abantu barakunda show abantu barakunda show n'ubu sindababeshe itariki 25 z'uku kwa gatanu mfise show mu Rutana aba gisije nayitoreye izina bonyine bambwiye ati uzoyitwe kigiukizi show bisigura chamenya playlist ingene zo bipara na songa ya nikivumbi na yasho kabisa izi zo kuririmba tuzoziririmba sawa ariko wumve nigizo kutwara staff y'aba dancers batari munsi y'abane cyangwa batandatu wumve iyo show zo kubita ahantu ntabwo isa n'uwa muntu ajya agende hajya hagarare aririmbe hari igihe abantu baba binoreye urwagwa bashaka yo gusimbasimba ugaca mutaha ugaca ubicarika rero ikintu gikenewe no kuri twebwe baririmbyi tubakeneye kuba tube polyvalent tube tuvuga ati niba ari isho ituje ndashobora kuririmba live ndashobora kwicarika abantu ndashobora no gutwara abantu muri emotion bakumva yuko umenga bageze mu ngoro y'Imana ariko dushitse muri ba bandi nabo benshi nabo bakunze umuziki benshi cyane barakunda vibe nico gituma ubona no munyamahanga aje basidukana n'inko kuko baba bazi ujya zotuvumbura naho wari stage ya ETS yose azovumbura kuko akeneye movement cyane tukeneye turimbira movement ya stage ariko ngaho tuca tugerageje kuraba Benturo urabona ko hagati mu gihugu bamutahura cyane ubaza ko ibujumbura haba habutse iki Bujumbura ni wayi Jena maze no kubiraba si kuri sector y'umuziki gusa n'izi ndongozi zacu ujya Bujumbura bayirabira mbari kugira mu mitumba kuko ni abantu bari netre akunze yansara akunze ariko umuntu mu gisagara ariko umuntu mu gisagara ashobora gukunda aravuga twicaye uko ariko turavuga umuntu ko tumuhemera ariko aje tugase tubwirana ati tusimunishe kama ariko none nje bari kuri Benturo gusa ko n'ubwo abandi barinzi tuba tubona ngaha bonyine bafiteho fundraise abaririmbyi oya si ibyo si nabo nyine uje wakubwira ingene bahora bafungirwa imyuka nta muntu n'umwe adafise abantu bamufungira ariko niko mvuga majority nibo biri mu gisagara cyane ruguru rero Benturo ashitse twamubonye mu Cibitoke cya Rugombo yatumiweho umva ko n'ubu hari ico utegura ariko kandi abanyabujumbura igenekerezo ya 15 baragukeneye muri arena bitegiye isho nyene uhora abantu yishigiye ruguru ndabivuze zobanisha ga surprise kanje ariko reka dutumirira umuntu wari wese ariko ntazobona nigenekerezo rya 15 indirimbo ni matata kwa Masterland kubera iki Masterland gutora Benturo aje kukubwira gute kwanza Master ni umuntu mindset zacu zirahura hari umuntu muhura mu buzima mugahuza kandi n'ikindi Master ujya tumaranye igihe kinini dufitanye ubucuti za pelma zose twarazikoranye icyo gihe ahubwo novuga yuko yaravye aravuga ati muri no mwanya Benturo ndamushize hari indi shusho azana I think yuko nawe yararavye aravuga ati is different izo bihari kuko abandi baririmbyi bamubona bamaze babona ari umuririmbyi dukoze nk'indirimbo ukoze nka concert ahantu wari kuriho kumara amezi 5-6 utakora show rero urumva ngira yararabye ibyo avuga ati abandi bose bari bamaze iminsi bababona bwabo kuko performance kenshi usanga ari zijyanye asubira hajya ariko wumve jewe yuko icyo nzokora cyose ajya kizobora igishasha ejo bari concert igira kangahe kuva Benturo abarizwa mu rukundo ya Lokenze izo bari concert igira kangahe Benturo abarizwa sinageze ko ntari mu rukundo urushasha watanguje bari ruhari we don't know ntibigeze mu expose cyane tumenye cyane igihe mwari mwavanye wowe wari wafashe ubu watubwiye yuko ubu muza mwatanga urundi rugendo aho nshashaka no kumenya igihe rumaze
bon ntigwigeze rucikagurika Rwose. oya ahubwo nuko mutabibonye gusa ku mbuga hari igihe umuntu agira ibintu ibanga ahubwo ikintu cyatumye mwebwe murakora ubuvuse ni kubera gusa iyo video Ya, ubundi twarabonye ifoto Benturo ari kumwe na Sky yandika ati uno musi nahuye n'umuetse wanje. basi banyita dear ex future husband bashobora kurahira mugabo bigifise intumbero 68 607 786 twari dufite byinshi tubaza Benturo mugabo urashobora kutwakura aka kanya ni kuri 68 amajana 67 amajana 786 ushobora kuvugana na Benturo mugakanya katujanye alo salama duza kajwi tugumvikane Allo bikunze yuko twumvikana nimero ni za zindi nyene ufise ikibazo ushobora kumubaza Benturo allo Mambo vipi? Safi. Sasa mpunguze ako kamziki niwasikie vizuri. Ulimsikia lakini Benturo Namsikia. Sasa mumu nuko mnafanya kabiti kafari sana. ya ulifikiri unaenda na kabiti ukashinda kusikiliza maneno Ndamukiliza vizuri. amahoro msaza Mambo vipi msaza? safi mzee niaje Bana fresh kabisa n'ukuri twe turakwemera cyane nk'abafana bawe. je umbwira indirimbo zitatu gusa uzi za Benturo Indirimbo yaririmbanye na Nzera na Damoji sango kibyukitse nyene nawe urabyumva. tujya tubona playlist yawe kwa Benturo Ku maso hawe n'indirimbo nayo ni nziza kandi ebana turiko turafiringa ngaha mu mujyi wa Bujumbura. Jenga personal n'amaze no kwigambika kw'ibiganza kwizoba na hiti kabisa ebana. amen So hama Benturo yakoze byinshi ngaha muri uno muziki Burundi kandi turabimushimira cyane. Yakoze amahiti agiye atandukanye kabisa kandi nawe utobuka amasiko tuze tuyavuga kihari yakugira yuko tukimukunda cyane kandi ukunda cyane kabisa inyuma yiwe nk'abafana biwe murakoze cyane baba ora neza turakwemera mu butovu kabisa nanje kweli bamere big up iyo naho nashobora gushika wenyine baramuze ati mwana w'igihugu wabaramukici ndawe mu rutovu adushobora no kuhashika kugira ashobore kubateramisha twakira undi munywanyi allo allo umeze neza muravugana n'uwo witwa ndi kumwe na Lekisi abayemereye Bururi mu rutovu witwa mu Kigonga turi kumwe na Benturo ijambo ryose umubwira avuka mu ntara yiye yateye vira mu kibitoki mwana wacu reka mbene we Patrick ati uyu munyarutovu wacu nawe ndamwemera abasaba Benturo nakomeretse ngaho nyine mu kigo turabufana cyane cyane reka tugushimire Jesi nuko murumva neza yuko tugenda tujanye n'umwanya twakira undi munywanyi allo na mahoro cyane ninde twakuye ari he muravugana na D-Boy inde D-Boy aherereye he Buhonga Ibuhonga turi kumwe nawe muri studio gute ameka pera kuri champion kabisa nakwemera sana bro merci beaucoup bro amafiti Yo, neza cyane papa, umeze neza nawe? ego ndasimama kana ko kizakibu Sawa, turabigani. Yamarayo Benturo sinzi ko champion tugende uryohera umufana wawe twagiye sante waranisa nkana bayivumisha
umva yuko iby'isi n'ubitisha umutima wanjye umbwira ngo shira down. Oya mama sinigeze menya yuko byo gucuma be, kandi nashaka kurira kugala ya bamwe bakubwira ibitagenda kugira barabe kutuhinduka, oh yeah, ariko ntibibwira yuko utumeba, oya oya sizohinduka, oya mama oya sindi bandi n'abantu bashaka kukubabaza, oya mama oya sindi bandi n'abantu bashaka kukubonurira, yeah, urukundo turi champion, Yeah. ubu turi champion, yeah, Yeah. abababara tuzobatera amapoto amapoto. Yes. Ni Benturo akanya gato ashobora guhinduka akaririmba gutya, akanya gato akaririmba ibi, ubutumwa bugufi cyane cyane ku baririmbyi, ku basanzwe bafite impano bakoresha biyita ati genda ashobora guhagarara muri uru ruhande, wowe ibyo bivuga kwiki? Bon, umuntu kugira personality ni byiza, ariko kuba umaze kuba rero umaze ufise ibintu bibiri, ubusumba umuntu afise ikintu kimwe. Deje umva ufise marketing zibiri, ukeneye ibira kuronka, ukeneye kuronka, siguro uri polyvalent, biragoye ariko nibyo byari byiza. Ariko nyene ku baririmbyi ngaho iwacu nyene turangiza ku muririmbyi ubona wogenda unabwiye ati wowe ibi bintu ugerageza vraiment acha wende kwa ikote. Yo ngize nkunda guha kuri mikro ngomba namuteje n'abantu, ariko jiyo mbafise mama Gusa nyene turabafise mu Burundi. ntabwo bubura nawe telefone abakuzi bomba ariko Bentulo afise indoto yo gukorana n'uyuhe muririmbyi? East Africa isi nzima, indoto tu indoto zanje ziri kure cyane, ndazivuze abantu bamwe nimwe nakubwiye bacayibaza ngo kuko tumaze gukoresha iryo jambo indoto, ndazi twarakoze n'amafestivali tw'indoto, ariko indoto bazisuzugura, ariko banifuza guha abantu ikintu cyabaye impamo. Indoto ndazifise n'ibyo, kandi ndifuza gukorana n'umuririmbyi gusa, ahubwo gushika kureho isi yose yumva ijwi ryanje, bibaye ngombwa nizo ukabona ndoto mfise, ijwi ryanje umuntu wese ari ku isi yumva. Harasigaye iminsi mike kugira ngo dushobore kubona ibirori ku itariki 15. Ikintu wobwira umuntu kugira ntazipfuze gusiba n'igiki kwa Bentulo? Nicyo gituma kare nase kuvuga strategy y'ukuntu nateguye, banyizere gusa bo baze gusa, uzobereka ko wikoreye, kuko je namashaka inyuma y'igikorwa cyabaye sanamivuga iki, zijya commentaire z'inyuma y'igikorwa nizukurikirana cyane, kuko hari abantu batazoshika mu kijya kibanza haruguru bari he, nabo bumva ko inyuma y'iyo show bazoronka show, kandi izo bashikiraho bari umwanya n'umwanya mbwa ntitwogenda gutyo. Bentulo je ni kubiti gato utukubitira ga freestyle gato, ndababaye ahubwo ko wangiye ntaririmbye indirimbo umande indirimbo masa ntacyo, reka duce ko gatoya kuri iyo beat amaso yawe ni ngombwa ugenda uyidushiriyemo. kigenda buke se ndashaka ikibiti cyiruka cyane tugenda rapuka gusa, reka tugende twakenye. abo mafiya muri he dushaka tubarihe, agahinda n'umuyoro mu micungararo, abadukunda bari outside by'akamaro, abatama basatse, abajene bakatse, ibisumu byarashe, ababire bahatswe
umudemu ndamukunda nkamubungabunga nkanabyumva ko n'abasimbizi bamubyonga bamutonda bamutingatinga biri ku nzira mugenzi biri ku nzira birivugira ibikorwa birivugira yego shama ndarura tumubirizi yerigame kapira kugwa sha tuhandare no kubera ari umwanya twari kurara ngaha mu bago tuba dushaka kubumvisha ubwiza bw'impano zacu ubwiza bwo gushigikira bamwe badashobora kuguta ari umuntu ugenda ukurikirana inyuma uri kuramushigikira ugasanga ni ukuri ntari buguserukire tuba tugerageza ukuntu kose wumve yuko ari n'ubu ubashobora kuguserukira gutora rero ni wewe gusa wadusabye yuko mu maso vrema Bentura urukundo arimwo rwamusaranye ibyo genda uko nyene mu maso yawe atagiye kandi tugusenga abantu b'amanyamahigira nicyo tubagira kubavuga ati Bentura umengo wa 20 kombe imyaka ibiri gusa aho ngaho inyuma ari keshoze uyu Bentura wo mu rukundo yapikwezi we 30 yababwiye ati mukuyemo yari ibintu mukuyemo gusa wazo cyadari tugenda mu maso yawe izuba riserutse kw'ijuru umuco w'izahabu mu bicu mu mwongi y'amizi iraririmba urukundo ruratagira tugende buke buke musozi ibihe byiza by'ubuzima bitwubakira ejo heza mu rukundo rutazorangira mu maso yawe heza ndabona indoto zahindutse inyenyeri niyo twafatana amaboko uru rukundo zosazana twicaye munsi ya ca giti tuvugana amakuru y'ejo ndakunda ukuntu iyo twe kundeba nkiri ku isi mufise ndarema mu maso yawe heza ndabona indoto zahindutse inyenyeri niyo twafatana amaboko uru rukundo tuzosazana unaimba kama kweli abatari mu rukundo nibadoko bitwa nabi nta kundi nuko umuntu wese n'ibihe vyiwe uzi ko wavuye ari abasigayeyo ururi mumenye ko abatariyo zose rero igihe cyawe Bentura Jereka ndagushimire ariko kandi dusura kandi kuguha ikaze igihe cyose ufite ibikorwa nuba nkoze icyaha gikomeye rwose ngiye ntabashimiye ko kumara isaha ijwi ryanjye riko rirashika ahantu ntushobora gushika n'ubu nyine n'amaguru abakunzi batari bamperuse banyumvise ni kuri ndabishimye kandi mubandanye muduzi ibendera kuko ndazi yuko n'akaranga k'igihugu muja ngaha aca kabona bandanye kuza karanga niko kazoza kacu fashe n'abandi bose nkuko mwami mubikora nongere nshimire abakunzi iyo bari hose ndazi igihugu cyose kiko kiratwumva ari hose babandanye bashigikira ibi byose tuko turabikora kubera n'abandi bazoza ndazi bazobibona mani hezagira umuntu wese wari wese afise itafari yose ashirirako kugira ngo mbandane ahari hose my god nyene turahejeje
twanabashimiye gusa ngo hari indwara watubwiye ko urwaye dushobora kubura vuba jene nasiko bivuga ko cyahindura mood yanyu kuko mbanje kuvuga indirimbo nayo ni ibyishimo rero garutse kuri jewe abantu baca baba ntibashobora kuba focused ariko icyo navuze ndafise indwara kandi bantu ndabizi neza yuko igihe narisose kubaho itegerezwa kungabanyiriza igihe kinini umva nicyo gituma ndiko ndakubwira ndiko ndakora n'izi ndirimbo muzozinkirako nubwo twosenga nubwo tworondera imiti ntidushobora kugira icyo dukijije ntabwo nihebura ku buryo nk'ubwo ariko n'ubundi ndi umu realiste mugabo ku byerekeranye umuti no gufufa hadatu nikira yafexize ubuzima tayari kandi wumva ko byamfashe imyaka myinshi cyane kugira ngo urazi erega twese ngaha turi biziga bigenda nubwo tutazi gusa kandi turasumbana amadogre yego ariko rero wamaze gutangura kubona ukaronka na proof utangura kukwereka urupfu mu maso yawe uragira deception ikomeye kugira wiyakire biba bigoye ariko jewe meze nka Yesu ku musaraba ndarindiriye nimba atari banga ni indwara nyabaki narabivuze na mama yarambujije kubivuga ku iradiyo ariko ndacyabibwira abantu bo hafi cyane ariko kuri mikoro nanje ubwanjye ntabwo no kwisanzura abafana basaba iki amasengesho cyane kuba hafi gusa igisigaye niba ejo nzofunga amaso mfunga amaso numva yuko ufise abantu bagusengeye reka tugusengere cyane ibintu bizashobora kugenda neza ariko kandi nshimira Loshane na Fifi twakoranye neza